Fakta menarik rusa, hewan tunggangan santa. Pertama, tanduk rusa yang kuat. Rusa bertanduk adalah salah satu hewan unik yang terkenal dengan tanduknya yang besar dan indah. Tanduk rusa tidak hanya digunakan sebagai pertahanan diri, tapi juga sebagai daya tarik pada lawan jenis. 2. Bisa mengubah warna mata. Seperti kekuatan super, rusa-rusa di Norwegia dapat mengubah warna matanya sesuai dengan musim. Dilansir dari National Geographic, rusa mengubah warna mata untuk memudahkan mereka menemukan makanan dan melarikan diri dari predator. Jangan lupa like dan subscribe ya Gisha, biar Mimin rajin upload.